Ekero togochaka korwa ase ekaunti ya Nyamira, abwo ase ebunge ya ekaunti ya Nyamira egochia koumerana ase entunda entang'ani magega ya koba ase omotimoko ase egeka, na nigo ekageire gochia gotwara riberera ritindi magega ye chinsemo ibere gochia gokinia riberera ekero babeire babagaine ng'a ning'o ore omonogeri bw'ebunge eyio. Ikaranso eke nkomanye, lakini aya naro twakwariganirie korwa ase ecounty ya Nyamira, ecounty ya Kisii, county ya chicounty chinde chionsi ime y'ense ya Kenya, na nigo togochaka eyemo ase eyemo. Aba MCA be county ya Nyamira nigo rituko riankio bagochia koumerana ase entunda entang'ani magega yokorwa ase omotimoko oyio bagenda magega yokoorokia Ogotaigwanana ning'o ore omonogeri bw'ecounty eyio gose bw'ebunge y'ecounty eyio? Polycarp Okara nigo atwariganirie roboti oro iga. Magega y'ekomiti eria ye Senate eyio yare gotegerera nene obotutukanu bwabo okoanekigwa ime y'ecounty ya Nyamira egati ye chibunge ibere, eria ya bunge mashinani yare koragwa na Enock Okello Naboigo egati aba MCA baria bande bare gokora ebikaro biabo ase amaagacho y'ebunge y'ecounty eyio. Nigo abwo ankio Ejumaine ebikaro birache konyara koba bikoiranerera biaba MCA abaiga magega y'ogokoora erecess. Duke Simon Onyari as a clerk. This one remains committed to the Committee of Appointments. Ekomiti eye iga y'eseneti nigo yanyare koba gekonacha buna aba MCA abaiga bache konyara koba bagotwara ebikaro. Ase amagacho amanene y'ebunge ime y'ecounty eye iga ya Nyamira. It has been a long journey. Nigo okong'usana nokoiga kwagenderere koba gokobao egeka bono ase kera erombe ekwereria ng'a nero ebwate omospeaker obene. Ekero tobwate chisegi tokong'usana, rituko ndiri twanya komanya ebudget eria ya Nyamira ng'aki egotumeka. Iga abanto be executive ebagwenchoi buna abanto aba tiga barwane. Inee! Riborio rinene ndiri ng'a ning'o orache konyara koba gakora ebikari ebi birache konyara koba bigokorekana anke ase amagacho amanene y'ebunge? Naboigo, abaemusie mbarenge barache konyara koba bagoikerana ase ebikari ebi iga. Enyorekane buna ase amatuko amagega nigo riorocho rianyare koba rikoenekigwa ase amagacho aya iga. Inee! Abwo ankio ebikaro ebiga mbichikonyara koba bigokorekana, na ning'o orarae? Totugute differences chionsi tobwate tokore egasi, ekiagera elected members of a county assembly noko oversight egavana. Ginkoripotera egetasini kiao kia Getembe, inche igo nkorokwa Polycarp. Okara.